YouTube channel Komandan Baru. Ka mano ajo Uda, ndak pulang-pulang, ha? Ha? Ndak sadar Uda, alah 3 ari Uda ndak pulang. Pitih balanjo ndak Uda agiah. Sampai-sampai den bautang ka rumah si Dar. Ha, ko sarawa tangga ndak taben doh. Ayo galak dir. Sarawa den jan kau urus. Kau urus muncuang bulek ko tu. Pitih nan ka den agiah ka kau tu ndak ado. Itu urusan Tahu Uda, den itu urusan den. Tapi kini usaho sadang susah. Cubolah Uda pikia pakai utak ketek tu. Tahu den. Cari ka mano, maliang, apo sagalo macam. Uda jua badan tu. Ha, kan bisa dijua ko mah. Bacakak je karajo kalian. Ayo ndak ado utak kalian nak. Bacakak je laki bini tapi jalan. Hei, hei, Uni ndak tahu siapo paja ko. Hei, jelatan kau ndak lah tahu den siapo paja ko. Cok nolong nyo bijak. Hei, hei, paja ko lah kan nolong nyo umpuik, umpuik nan ma nan sabik tu ni. Ndak cayo den kasih lah tu, di rumah sajo ndak ado karajo tu. Maleha-leha karajo. Pulang 3 hari sakali. Kadang ndak bawa pitih. Ah, yo ndak cayo den satiok lah nyo nolong ni tu. Hei, sawah den sapetak tu acok sabik umpuik eh. Yo kan, Jang. Apo masalah, Jang? Oh, biaso lah ni masalah perbankan, masalah keuangan. Aden nai den kirim di ni yo. Makan ayo karupuak den tahan-tahan pitih. Ati ko pitih den kirim nyo balanjo online di ni. Dibali yo catok bulu katiak. Untuak ado ni tu. Ayo nak duta di ni tu. Di rumah Uni sia lalok gini lai. Ah, cuk, cuk, ah, tu. Cubolah ni. Ayo, sabana. Iko makan tiok ari ko. Ado ni surang. Ai, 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 iko ndak bisa urang makan lai, ko lai itiak makan ndak ko mah. Ah, tu baa kini, ndak nio ko laki ko lai. Bia den adopsi, di rumah den banyak karajo, paguno laki boneko mah. Ah, tanang kau. Cukuik makan, cukuik minum, ado agiah sagalo. Kini kau lapehan lah nyo lai. Bia den adopsi nyo. Ah, daripado jo kau mandarita iduik ampek den, rancak di rumah den lai. Hei, majando lah den di kau. Daripado taniayo di siko di kau. An ka lamak di kau yo. Kau balanjo online karajo kau. Ah, pek Jang. Oh, makasih ni. Nak selamatkan den dari binatang buas tu. Abih lah si awak tu, ah. Sayo je den apo kali ko. Ah, kini karajo banyak lai. Lai sadang bagaya saok ni. Mantap mana tu? Alua talua, tapuang tapai. Ayo, bali. Tapuang tapai dah. Bali dah, dah. Lai baru lah ni. Ko angek-angek dah, tapuang tapai dah. Andi, paruik kanyang lah. Ni, ni tapuang tapai ni. Angek-angek ni, talua dah ni, ah. Lagi diet ni. Eh, hei, ndak bapitih kalian gaya bantuak urang bapitih. Karam. Assalamualaikum. Ah, Mak. Oh, assalamualaikum, Mak. Ah, lai tu, Mak. Goy. Sia ko, Goy? Ah, lain mantua, Goy. Oh, ko, Mak, ah, ko mantua, Mak, ko, Goy. Ah, suku, Goy. Ah, karajo, Goy. Ah, awak manggaleh pakaian dalam, Mak. Oh, toko ado tigo, Mak, di pasa, Mak. Amak dulu manggaleh pakaian dalam di pasa, Mak, Goy. Awak samo, Goy. Tahu, Goy. Jugo laki-laki, Mak, manggaleh. Ah, baa ko heran, Mak? Ah, jadi mereka ceritonyo, tahun 1987,5 tu, wakatu amak lagi bansek-banseknyo sampai tingga amak ndak ado, amak manyampan kakak angko. Amak ndak bagaya susu amak doh, mambali susu ndak ado doh, jangan mambali susu, bali talua asin ndak ado doh. Jadi amak latak lah anak amak ko di muko rumah Pak Samsudin nan manggaleh pakaian dalam di pasa tu. Ah, tu amak tingga di situ. Ah, tacabik-cabik ati amak aso e. Tapi ado tando. Ah, caliak tando tangan kau. Ah, kan, samo kan? Ah, batua ko. Kalian kakak baradik.